Bon, nos ta kere ku manera nan ta bisa di aña di kultura aki na Kabuya Bieu, na Kabuya Bieu bo ta kono pa pa traha nobo, anto mi ta bal la pena ku nos bisa tur e kosnan ku nos a mira anto ku nos a hasi pa e otronan sigui kunel. Nos a seka John awita di hopi e no ke kere di e sopi di piedra. John, ki bo bisa mi di e sopi di piedra? Bon, e sopi di piedra ta un formula ku nos ta usa foral ku ora nos bai hasi sierto trabou na riba laman, anto nos no piska òf nos no kohe piska. Por ehèmpel, ora bo ta bai wak poko piska pa bo sera nan den reda, anto nan no ta bin kaminda bo sera nan, anto ora ta yega mèrdia, trei mèrdia, E nan mester kome. Anto e ora ei bo tin ku kushina algu pa nan. Anto e ora ei nos ta usa e sopa di pieda ku funchi. Anto pa bo trae sopa di pieda bo mester sa mas o menos òf bo mester ta sigur kua pieda bo ta usa pasobra tin sierto piedanan ku den laman por al esunnan ku ta morto. Anto nan tin hopi koral ke kone of no bestia ta biba na nan. Por ehempel bo ta haña yu di kref, bo ta haña kiwa, yu karko, keseinan. Anto nan ta biba na e piedra, anto e ora loke bo ta hasi bo ta kohe e tipo di piedranan ei, anto bo ta laga nan para afó un ratu, pasobra si bo usa e piedra dirèkt ora bo ta kushiná. E ta perde smak. Anto e ora bo ta bai pone un parda anto bisa laga e oria. Anto e ora ei bo ta traha e sopi ku nele ku ta sopi piedra. Pero eigenlijk e sopi no ta piedra mes, ta tur e lokualnan ku tin rònt di e piedra bo ta bai usa. Pasobra e sopi piedra lo mester smak mas o menos manera un sopi marisko. Anto e nos tabata kome ku funchi. Sí, pasobra e piedranan ora awor aki bo mira e piedranan, e ta piedranan ku ya kaba nan a herbé, anto tur e lokualnan ku nos ta nos kier a kome di nan, nan no t'ei mas, pasobra di mes ora ke awa kuminsá bira kayente nan ta sali, anto e ora ei ta nan ta pone e smak na e piedranan, anto e e. E koko ta hasié mas miyon ta ku bo tin usa sierto porsentahe di e awa salu pa bo traha e smak total. Anke hende ta kere pero e awa salu tambe tin un sabor di un salu pero natural. Anto a base di esei nos tabata traha. Ami ta hasi hopi kos relashoná ku laman no. Por ehèmpel e kos di mas pa ku bai laman amo hasi boto anto. Di mes mi ta mira e hendenan rond di mi, mi tionan ei, anto nan ta traha boto, anto nan ta usa palu pa nan pone ku nan ta makinichi pa nan dobla otro palu riba djele pa saka e boto. Anto awor ke bira difisil pa moña e palunan di mondinan ei, pasobra yammer, bo ta henter yammer ku lo bo no bai kòrta tur e palunan di mondi pa bo traha un boto. Anto nos ta bai ku tempu, anto nos ta usa un otro téknika di traha boto. Pero un di mi pasionnan mas grandi ta traha réplika di e botonan ku mi konosé. Anto esei ta dura hopi tempu, pero komo ku bo tene den momento e kaba fe chikí pa mira nan, anto e ora bo ta traha nan. Bon, piská no ta difísil. Piská, si bo kaba di saka e fe laman, manera bo sa ku un piská. E ta biba den laman, pero tòg pa bo kushiné bo mester un tiki salu. Pasobra un piská, anke nan no ta kere trobe, un piská no ta bebe awa salu. Un piská ta bebe awa dushi, pasobra e ta usa loke nan ta yama den teknologia awor reverse osmosis, anto den su kiunan e tin esei. Awor aki manera mi ta mira e posishon di turismo na Kòrsou, mi ta kere ku lo ta bal la pena pa nos kuminsá hasiel moda ku e nan ta mira un kos otro pasobra pa bo sali for bo lugá anto bo bai kome batata frit e kone anto mihó bo bin ora bo bin Kòrsou pa bo kome ku ègt e lokual ku nos ta selebrá awor aki ku ta dia di kultura. Anto mi ta haña ta bon e ora ei pa nos hasiel asina ei. Anto apoyá e yu Kòrsounan pa nan kushiná mas tantu natural. Pasobra awor aki tur kos na mundu ta bai a base di natural. Anto ora mi ta haña awor aki lo ta mas mihó pa nos kuminsá, pero e problema ta ku e sistema ku nos ta deal kuné ta ku Nan ke tantu invershon pa bo por kushiná algu pa e turistanan. Anto ta esei ta e problema ku hopi be e no ta bin kla pa hasi esei. Anto e ora ei nan tin pasobra si bo hasi el to si bo pone un invershon muchu grandi pa bo deal ku turista anto e ora e preisnan subi bai hopi alto. Anto e ora ta mihó nos kushiná. Kanti kaminda, ma mira hopi lugar na mundu ku nan ta hasi el, anto no ta nesesariamente pa bo pone kushinanan ultra moderno pa hasi el. Mi ta kere nos por hasié tambe un tiki mas manera esnan ku bin ta nos famianan tantu nan ta kome un ratu serka nos. Bon, piská no ta difisil. Piská, si bo kabesa ke fe laman, manera bo sa ku un piská e ta biba den laman, pero tòg pa bo kushin'é bo mester un tiki salu. Pasobra un piská, anke nan no ta kere trobe, un piská no ta bebe awa salu. Un piská ta bebe awa dushi, pasobra e ta usa loke nan ta yama den teknologia awoki reverse osmosis, anto den su kiunan e tin esei.